Так, сегодня у нас замена стекла дисплея на Samsung S9+. Как видите, у нас сенсор весь работает. Вот такая у нас разбитость. Очень сильно покрушен. Еще у нас разбита задняя крышка. Еще у нас телефон не берет зарядку. Ноль реакции. Давайте приступим к ремонту. Всем приятного просмотра. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead,
will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string, you don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings, you don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. See me Это старый аккумулятор, который поврежден. Вот у нас новый аккумулятор. Это старый корпус. Вот у нас новый корпус, снятый с телефона. Задняя крышка сломана. Это крышка, снятая с телефона. Мы расслоили стекло дисплея. Материнская плата. Вот у нас нижний шлейф. Вот эта часть у нас оторванная. На новом корпусе у нас находится новый нижний шлейф. Давайте собирать, друзья. Наш Samsung S9 готов. Как видите, мы переклеили стекло. Поменяли корпус. Корпус, конечно, у нас БУ. За этот корпус мы у клиента деньги не брали. Мы поменяли корпус из-за того, что данный корпус клиента от удара дал трещину. И вот эта часть у нас искривилась. И добавок к этому он нам повредил нижний шлейф, который идет на зарядку. И оторвался этот хвостик, который идет усилитель антенны, коаксиальный кабель, который идет на нижнем шлейфе. Еще мы поменяли аккумулятор, потому что вот здесь вот, если видите, осколок стекла прорезал изоляцию аккумулятора. И если так посмотреть, здесь у нас идет тоньше, и здесь он увеличивается. Да, вот здесь у нас более четко видно, что здесь идет аккумулятор толще. Чем чреват такой аккумулятор? Если аккумулятор начнет еще больше вздуваться, и вот эта изоляция вскроется, этот аккумулятор прямо внутри телефона может загореться. У меня на канале как раз есть шортс видео, здесь оставлю напоминание. Если вам интересно, переходите и смотрите. Из-за этого мы и поменяли аккумулятор. И, конечно же, мы поменяли заднюю крышку, потому что она у нас была разбита. Сюда мы поставили заднюю крышку, снятую с телефона, потому что модель старенькая. И в оригинале хорошего качества, новый, без царапин, крышку вот такую черную найти не получилось. Из-за этого с клиентом было согласовано поставить черную заднюю крышку, хоть она и в царапинах, но она в оригинале.
И, конечно же, аккумулятор, который здесь стоит внутри, он новый. Всем спасибо, что досмотрели видео до конца. До новых встреч, друзья!